Oke, assalamualaikum Mas Bro. Kita mancing lagi, mancing ikan petik. Ditemani dengan putra saya, Ahmad Abrian, calon regenerasi angker kita. Hari ini spot kita ini di rawa-rawa dekat PT Batu Bara. Rawa-rawa ini ya. Tapi bedanya nggak ada yang besar-besar, kecil. Jadilah untuk hiburan anak. Jos, lanjut. Kita langsung saja. Oh, ayo. Nah. Nah, buah sikat. Jod. Alah, kena. Iya. Nih. Maaf, agak bising terganggu mobil lewat. Jika lah pas ya. Dah. Trek ya. Tap. Kadusus. Iya, Mas. Nah, sikat, cerot. Trek mana? Aduh. Pas ya?